Хальхи вӑхӑтра республикӑра 86 000 пуҫ ӗне, 60 проценчӗ хушма хуҫалӑхсенче. Вӗсенчен пуҫтаракан сӗт хакӗ ҫу енне чакни халӑха пӑшӑрхантарать. Ялта пурӑнакан чылай ҫемьешӗн вӑл тупӑшӑн тӗп ҫӑлкуҫӗ пулса тӑрать-ҫке. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чӗртавар хакне ҫулталӑк тӑршшӗпех пӗр шайра тытса тӑма майсем тупмаллине палӑртрӗ. Ҫак ыйтӑва Чӑваш Енри ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑра 436 000 тонна сӗт туса илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра хушма хуҫалӑхсенчен пӗр литр сӗте вӑтамран 19 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Ку иртнӗ ҫулхинчен кӑшт хаклӑрах. Хак кашни районта тӗрлӗрен. Ҫакӑ ку е вӑл ял тӑрӑхӗнче сӗте миҫе организаци пуҫтарнинчен килет. Хӑйсем майлӑ халӑха ҫавӑрас тесе хӑшӗ-пӗри сӗт хакне пысӑклатать. Вӗсем хушшинче халӑха укҫа-тенке вӑхӑтра парайманнисем, унтан пачах та ӗҫлеме пӑрахнисем те сахал мар. Кунашкал тӳрӗ кӑмӑлсӑр сӗт пуҫтаракансемпе кӗрешме йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсене явӑҫтармаллине палӑртрӗ Олег Николаев. Ҫитес вӑхӑтра канашлу ирттерме палӑртнӑ ку ыйтупа. Чӗртавар ытти регионсене те саланать. Ҫав вӑхӑтрах республикӑна ытти тӑрӑхран та илсе килеҫҫӗ. Тӗп тӗллев – чӗртавара хамӑр тӑрӑхра тирпейлесе кӑларасси. Ӗне тытакан кил хуҫалӑхӗсене кооперативсене пӗрлешме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ чӗртавара вырнаҫтарма, тирпейлеме, пахалӑха тӗрӗслесе тӑма, сӗтӗн сутлӑх хакне пӗр шайра тытса тӑма май парӗ. Хушма тупӑш вара кооперативрах юлӗ. Ҫакнашкал кооперативсем тӗрлӗрен программӑсене хутшӑнма пултарӗҫ. Кӑҫалтан ҫӗнӗ грантсем йӗркелеме те йышӑннӑ. Ҫак кооперативсене эпир кӑҫалтан сӗт тирпейлемелли оборудование илсен ӗнтӗ 30% каялла тавӑрса паратпӑр. Куна палӑртса хӑварас пулать, ытларах 5 ҫул каялла кӑна эпир 200 000 тонна чӗрӗ сӗт ытти регионсене илсе тухса сутаттӑмӑрччӗ. Паянхи кун 85 000 тонна сутатпӑр. Ҫакна илсе кайса сутма те тоже укҫа кирлӗ. 2-3 тенкӗ сӗт хакланса каять вара. Ҫавӑнпа тоже тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак сӗте хамӑр республикӑра тирпейлесси. Кӑҫалхи ҫул 10 грант таран парасшӑн эпир, 10 тӗрлӗ кооператива, предприятисене, сыр тумалли заводсем ӗҫлеттерсе яма. Кунта ӗнтӗ патшалӑх 10 миллион таран грант парать, тепӗр 30 процентне хӑйсен хушса тӳлемелле пулать. Сӗт ытларах суса илесси ӗне ӑратлӑхӗнчен те килет. Килти хушма хуҫалӑхсенчен вӑтамран 6,5 пулсан, пысӑк хуҫалӑхсенче 9,5 тонна таран илеҫҫӗ. Выльӑха искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентерсен ӑрата лайӑхлатма, сӗт сӑваслӑхне пысӑклатма пулать. Ку тӗллевпе 10 районти ветеринари службисене кӑҫалтан кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Вӗсем ҫак скорый помощь пек те пӗр ӗнтӗ ӗҫлемелле, вӗсене звонить тусараҫ, вӗсем любой яла килсе ӗне выльӑхне темиҫе вариант предлагать тумалла. Вот сӗт паракан ӗнесене или какай паракан ӗне выльӑх тӗрлӗ породӑсем предлагать тумалла пирӗн ялта пурӑнакансене. Ку ӗҫе ҫитес 3 уйӑхра пурнӑҫа кӗртме планланӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.